Hola, buenas tardes. Una roca se suelta desde un risco junto al mar y el sonido de su golpe en el agua se escucha 3.2 segundos después. Si la rapidez del sonido es de 340 metros por segundo, ¿cuál es la altura del risco? Eso para el tema descripción del movimiento. Acá vamos a calcular una primera altura. Vamos a usar esa ecuación que ven en pantalla. Sería el desplazamiento inicial sería 0, la velocidad inicial sería 0 y tenemos un medio del valor de g por el cuadrado del tiempo, sería el cuadrado de 3.2 segundos. Y eso, según mi calculadora, es de 50.176 metros. ¿Sí? Ahora vamos a usar que la rapidez del sonido es de 340 metros por segundo. Vamos a hacer una regla de 3 y escribimos lo siguiente. 340 metros se recorren en un segundo. 50.176 metros. ¿En cuánto tiempo se recorren? Vamos a poner T, TS, T subíndice S, para entender que es el tiempo que el sonido tarda en recorrer los 50.176 metros, ¿ok? Entonces TS es igual a que 50.176 metros que multiplica a un segundo sobre 340 metros. Y esto es 0.1475 segundos. Entonces, el tiempo que vamos a usar ahora es t igual a 3.2 segundos menos t menos ts, o sea, 3.2 segundos menos 0.1475 segundos. Y esto es 3.0524 segundos. Entonces vamos a calcular otra vez la altura. Vamos a escribir acá YS también para referirnos, para intentar entender que ya estamos tomando en cuenta la rapidez del sonido, ¿ok? Esto sería el desplazamiento inicial 0, la velocidad inicial sería 0, tenemos un medio del valor de g por el cuadrado del tiempo, el cuadrado de 3.0524 segundos. Y eso nos va a dar 45.6547 metros. ¿Cuál es la altura del risco? Es de 45.6547 metros. Y pues eso sería todo. Espero y les sirva. Espero sus likes, sus comentarios y su suscripción. Saludos, hasta pronto y bye bye. Suscríbanse, compartan, comenten.
Saludos.